Lumière est écrite par Guillaume Apollinaire en 1908, soit 4 ans avant le poème liminaire d'Alcool, Zone. Le recueil repose ainsi sur une savante recomposition qui transcende la simple chronologie de l'écriture. Durant cette année 1908, Apollinaire travaille à de longs poèmes, comme Cortège. Le poème s'intitula d'ailleurs d'abord Brumaire, du nom du deuxième mois du calendrier républicain. Ceci exprime un désir de découvrir et de posséder l'univers. À cette époque, Apollinaire se lie avec Marie Laurencin et fréquente de plus en plus les peintres Pablo Picasso, Georges Braque, Raoul Dufy. Son œuvre se remplit d'images oniriques qui préfigurent la poésie surréaliste. Il mène une vie de noctambule et célèbre les joies de l'érotisme, s'opposant ainsi à l'image des poètes maudits. Poème final du recueil, Vendémiaire reflète la volonté de conclure Alcool sur une note d'espérance et d'ivresse, voire d'euphorie, comme le souligne le motif ultime de l'aurore. Le poème se termine en effet sur une juxtaposition des thèmes de l'achèvement et du renouveau. Les étoiles mouraient, le jour naissait à peine. La première page du poème évoque une promenade urbaine, de Paris à Auteuil. Hommes de l'avenir, souvenez-vous de moi. Je vivais à l'époque où finissaient les rois. Tour à tour ils mouraient, silencieux et tristes, et, 3 fois courageux, devenaient trismégistes. Que Paris était beau à la fin de septembre. Chaque nuit devenait une vigne où les pampres répandaient leur clarté sur la ville et là-haut, astres mûrs becquetés par les ivres oiseaux de ma gloire attendaient la vendange de l'aube. Un soir, passant le long des quais déserts et sombres, en rentrant à Auteuil, j'entendis une voix qui chantait gravement, se taisant quelquefois, pour que parvint aussi sur les bords de la Seine la plainte d'autres voix, limpides et lointaines. Et j'écoutai longtemps tous ces chants et ces cris qu'éveillaient dans la nuit la chanson de Paris. J'ai soif, ville de France, et d'Europe, et du monde, venez toutes couler dans ma gorge profonde. Je vis alors que déjà ivre dans la vigne Paris, vendangeait le raisin le plus doux de la terre, ces grains miraculeux qui au treil chantèrent. L'extrait est composé de 6 strophes inégales, un quatrain, 2 quintiles, 2 distiches et un tercet. Tous les vers sont des alexandrins, composés avec une grande liberté de rythme et de rime, à l'exception de l'antépénultième vers, versé de 15 syllabes. Je vis alors que déjà ivre dans la vigne Paris. Les 2 premières strophes consistent en un prologue où le poète apostrophe la postérité, puis fait l'éloge du Paris automnal et nocturne. Les 2 strophes suivantes évoquent un soir où le poète entend des voix qui se relaient. Enfin, les 2 dernières strophes font entendre la voix de Paris, qui réclame à l'univers entier de verser des grains miraculeux dans son gosier. Dans quelle mesure ce poème énonce-t-il un art poétique moderne ? Si l'on envisagera dans une première partie le poème comme une déambulation urbaine et moderne, ce sera pour mieux mettre en valeur la poésie comme écrite sous le signe de l'ivresse, avant de définir le lyrisme propre à Apollinaire, un lyrisme collectif. Ce poème est d'abord une déambulation urbaine et moderne, que l'on peut analyser en 2 temps, comme un petit tableau parisien tout d'abord, puis comme un chant révolutionnaire. L'une des sections des Fleurs du Mal de Charles Baudelaire, recueil qui fonde la modernité poétique, s'intitule Tableau parisien. Cette section est consacrée à Paris, fourmillante cité, cité pleine de rêves. C'est dans cette veine baudelairienne que s'inscrit d'emblée Vendémiaire. Le poème poursuit également un thème entonné des zones qui célébraient déjà Paris et ses faubourgs. Le lexique parisien, Paris, ville, les quais, Auteuil, les bords de la Seine, en témoignent amplement. Paris, à son tour, apostrophe les villes de France et d'Europe et du monde, affirmant son caractère de capitale du monde, expression qui apparaît à la fin du siècle des Lumières, Paris remplaçant Rome et qui s'impose durant le XIXe siècle. Le poète prend alors naturellement la figure d'un passant. Il est essentiellement en marche, comme le soulignent les verbes au participe présent, passant, vers 10, ou au gérondif, en rentrant, vers 11. Ces modes verbaux indiquent bien que le poème n'est pas le fruit d'une méditation abstraite, ni d'un labeur solitaire produit dans quelque écritoire, mais qu'il est arrivé au poète à l'occasion d'une marche, à l'improviste, presque au hasard. Alcool a eu pour titre provisoire l'année républicaine, et le titre de son poème final en est la lointaine trace. En effet, le mois de Vendémiaire est le premier mois du calendrier républicain, créé par le poète révolutionnaire Fabre d'Églantine, et commençant à l'équinoxe d'automne.
22 ou 23 septembre. Le mot est dérivé du latin vendemia, vendange, qui apparaît au vers 9 du poème d'Apollinaire, puis au vers 20 sous la forme du vers vendangeais. Historiquement, les journées des 12 et 13 vendémiaires en 4 furent des journées d'insurrection royaliste à Paris, réprimées par les troupes républicaines du général Napoléon Bonaparte. Ce titre suggère donc une forme de violence révolutionnaire qui trouve un écho direct dans la première strophe. Apollinaire s'y adresse à la postérité, aux hommes de l'avenir, en leur demandant de se souvenir de lui et de son époque, celle où finissaient les rois. L'image du vin coulant à flot peut rappeler le sang impur, abreuvant les sillons de la Marseillaise. Les cris qui retentissent au vers 15 peuvent ainsi être interprétés comme ceux des travailleurs parisiens ou ceux des insurgés. La dernière grande insurrection parisienne et première révolution socialiste de l'histoire étant la Commune de Paris, 37 ans avant la composition du poème. L'éloge de l'ivresse révolutionnaire par le poète ne conduit toutefois pas celui-ci à dénigrer les rois, auxquels il rend un hommage mélancolique. Tour à tour, il mourait, silencieux et triste, et 3 fois courageux devenait trismégiste. Ce qu'il retient de l'élan révolutionnaire, c'est l'idéal de liberté, plus poétique que politique. Comparé avec le poème lu au mariage d'André Salmon, célébré la veille d'un 14 juillet. Je ne me suis pas dit, on renouvelle le monde en reprenant la Bastille, je sais que seuls le renouvellent ceux qui sont fondés en poésie. Il en hérite aussi l'alliance harmonieuse, autorisée par le titre vendémiaire, de la rue et de la vigne, de l'univers urbain et du monde rural, de la modernité et de la tradition. Envisageons à présent la poésie sous le signe de l'ivresse. En 2 temps, là aussi, une première sous-partie que j'intitulerai « Enivrez-vous » et une seconde sur la nuit de l'inspiration. Autre référence baudelairienne, Enivrez-vous est un célèbre poème du spleen de Paris, recueil de poèmes en prose publié à titre posthume en 1869. Il faut être toujours ivre, tout est là, c'est l'unique question, pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi ? De vin, de poésie ou de vertu ? À votre guise, mais enivrez-vous ! Apollinaire, en choisissant alcool, après avoir pensé à eau de vie, comme titre de son recueil, se situe dans cet héritage littéraire. Le lexique du vin est omniprésent dans Vendémiaire. Vigne, pampre, vendange, soif, couler, ivre dans la vigne, vendanger le raisin le plus doux de la terre, grain miraculeux, treille. À l'image d'une coupe trop pleine, le vers finit par déborder, passant de 12 à 15 syllabes dans une ivresse dionysiaque. Je vis alors que déjà ivre dans la vigne Paris. Dans ce vers, les allitérations en V et en G suggèrent la vendange qui se retrouve au début du vers suivant, vendangeait, tandis que l'alternance de voyelles I, la plus fermée, et A, la plus ouverte, tout en rendant le vers brillant au sens musical, c'est-à-dire vif et sonore, y dissémine le nom de Paris. Matrice poétique, la vigne sert d'abord de métaphore du ciel nocturne. Chaque nuit devenait une vigne. Les pampres répandaient leur clarté sur la ville. Astres mûrs becquetés par les ivres oiseaux de ma gloire, la vendange de l'aube. La périphrase, les ivres oiseaux de ma gloire, où gloire est à prendre à la fois au sens de renommée, de splendeur, voire d'auréole christique. Rappelez-vous, zone, tandis qu'éternelle et adorable profondeur améthyste tourne à jamais la flamboyante gloire du Christ. Cette auréole désigne le travail poétique. Il faut rappeler ici l'incipit de Cortège, écrit la même année. Oiseau tranquille au vol inverse, oiseau qui nidifie en l'air, à la limite où notre sol brille déjà. L'ivresse produite par le vin conduit ainsi à chanter, comme en témoigne, par ailleurs, le genre bien connu de la chanson à boire ou chanson bachique du dieu Bacchus, version latine de Dionysos. La rime finale, terre et chanter, vers 20-21, souligne le lien entre la vigne et la lyre poétique. Les voix de Paris se font limpides, comme un liquide. La capitale elle-même a soif. Enfin, ses chants et ses cris finissent par apparaître comme des grains miraculeux de raisin. Le vin, à la fois lumière sidérale et chant humain, marie dans une synesthésie saisissante le goût, la vue et l'ouïe. La prosopopée finale de Paris élève les vertus du vin à une dimension cosmique. Enfin, on étudiera le lyrisme collectif dans Apollinaire, avec tout d'abord la poésie comme libre canon, puis la douce amertume de la mélancolie. Les voix qu'entend le poète se relaient. J'entendis une voix qui chantait gravement, se taisant quelquefois,
pour que parvint aussi sur les bords de la Seine la plainte d'autres voix limpides et lointaines. Ce relais rappelle aussi bien une rengaine populaire qu'un chant de travailleurs qui se donnent de l'entrain en fredonnant le même air. Il évoque également le ramage d'oiseaux qui marque par leur ritournelle les limites de leur territoire. Enfin, la combinaison de diverses voix rappelle la musique polyphonique, voire une forme de polyphonie particulière, le canon, où le thème principal est repris par plusieurs parties à intervalles réguliers, comme par exemple dans Frère Jacques. La modernité du lyrisme d'Apollinaire réside précisément dans le fait qu'il ne s'agit plus pour le poète d'exprimer ses sentiments personnels, mais d'être à l'écoute des voix de la foule et de s'en faire le porte-voix. Ce lyrisme impersonnel ou collectif est fondé sur la nuance et la suggestion, plus que sur des règles strictes, comme le souligne la rime assonancée en « an », suivie d'une bilabiale B ou P, septembre et pampre, vers 5 et 6, voire le simple rapprochement de voyelles arrondies O et on, suivi d'un B, aube et sombre, vers 9 et 10. Cette liberté absolue dans le choix des rimes, appuyée par les rejets comme au vers 8 et 9, et l'absence de ponctuation, rapproche davantage Vendémiaire de la chanson que du poème. Enfin, l'idée que le poète est moins celui qui dit que celui qui écoute, chaque être humain étant finalement capable d'être poète, annonce un des thèmes de prédilection des surréalistes, la poésie pour tous et par tous. La mélancolie, écrivait Victor Hugo, c'est le bonheur d'être triste dans Les Travailleurs de la mer. Bien qu'étant un éloge de l'ivresse, Vendémiaire recèle une tonalité discrètement élégiaque, d'une mélancolie presque jubilatoire, selon la définition qu'en a donnée Hugo. Il débute ainsi par une apostrophe où le poète, envisageant sa propre mort, « Je vivais » à l'imparfait de l'indicatif, s'adresse aux hommes de l'avenir, vers 1. Pour citer un vers sublime de Cortège, « Rien n'est mort que ce qui n'existe pas encore », ce qu'explique ainsi le poète. Près du passé luisant, demain est incolore. Is dead, may never die. En effet, pour Apollinaire, seul le passé, seule la tradition a une réalité parfaite. Le futur n'est qu'une pure virtualité, sans chair et sans couleur. S'il se penche sur les rois du passé, ce n'est donc pas, de son point de vue, pour exalter la monarchie ou les idées réactionnaires, mais pour chanter la beauté de ce qui fut. Le mot savant trismégiste, 3 fois grand, dans « Et 3 fois courageux devenez trismégiste » rappelle Crépuscule, où le nain regardait d'un air triste grandir l'arlequin trismégiste. Au regret du passé se joint donc la nostalgie des mots désuets. Cette dysphorie secrète se trouve au vers 14 dans la prolifération de voyelles nasales, graves et lentes, propres à la plainte. La plainte d'autres voix, limpides et lointaines. C'est peut-être le propre de l'alcool qui sert de titre au recueil, que de procurer des sensations à la fois douces et amères, heureuses et malheureuses, qui conjuguent dans une vertigineuse perte de conscience la mort et la vie. Ce début de Vendémiaire offre bien des points de rapprochement avec Zone. À l'occasion d'une promenade urbaine dans Paris, c'est tout un art poétique moderne qui est dévoilé. Mais le déclencheur de la poésie n'est plus ici la nostalgie de l'enfance et de la foi perdue, c'est l'ivresse annoncée dans le titre du recueil. La modernité de l'art poétique d'Apollinaire n'est pas une rupture avec la tradition, mais un jeu avec elle, qui se situe d'ailleurs dans le fil de la modernité baudelairienne. Cette modernité, fondée sur le passé et la tradition, sur la forme, alexandrin remodelé, sur le fond, lyrisme redéfini, a pour caractéristiques essentielles la liberté de ton et le primat de l'émotion. L'art et le vin ont des liens anciens qui mériteraient d'être approfondis. Le théâtre grec avait ainsi pour dieu tutélaire Dionysos. Le roman moderne naquit en France sous la plume de Rabelais, qui vouait un culte à la dive bouteille. Dans l'Orient islamique, toute la tradition de la poésie mystique, le soufisme, notamment dans le monde persan, met en relation l'extase spirituelle et l'ivresse, voire l'œuvre de Hafiz ou Hafez au XIVe siècle, qui influença notamment Goethe. Si l'on s'en tient à alcool, il conviendrait de prolonger l'étude de Vendémiaire en le comparant à Zone. « Et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie » ou Marie de Sibylle. Elle buvait, lasse des trottoirs, crétard dans les brasseries bornes. Ou encore Nurénane. Mon verre est plein d'un vin trembleur comme une flamme.